Hnub no mas kuv yuav rov qab los hais ib zaj lus ntsuag. Hais txog li kws thaum ub ntuj tsim teb raug mas cov tsav laug tham lus ntsuag mas hais li no, muab hais me ntsis ua ntej. Mas cov laug tham lus ntsuag mas puab hais li no, puab tas tam sim no na, yog peb cov Hmoob na, mas kuj tsis hais tias yog lwm cov li, hais tias yog Hmoob Hmoob no, thiab lus ntsuag mas yog Hmoob li. Mas thaum ub cov laug mas los hais tas tsis paub tas nws yog huab tais, nws yog nom yog tswv luj, tsis paub, puab tham lus ntsuag puab hais li no. Puab tas muaj ob nam txiv ntawd mas nws kuj yug tau me nyuam coob ntau, puab tsis hais, puab tsuas hais rau peb tug tub ntawd xwb no. Los Tuam, Los Lwm, Los Xab, puab peb kwv tij ntawd no mas leej nam hab leej txiv ntawd tsuas puab peb kwv tij ntawd mas has tas, yog has tas leej nam xiam los kav liam, leej txiv xiam los kav liam, mas yog has tas kom puab peb kwv tij ntawd na, ib leeg nqa ib lub qa na. Ces puab tsis hais cov ntxhais, puab tsis hais, tsis tas plaub tsib leeg tub los puab tsis hais, puab hais yuav peb tug ntawd xwb no, peb tug ua ntej ntawd xwb no. Cov ntxhais puas tsawg leej los puab tsis hais, puab hais peb tug kwv tij ntawd. Mas hais li no, puab has tas yog leej txiv tuag los xij, leej nam tuag los xij, mas puab peb lub qai ntawd moog na, yuav tsum moog tawg tuab qhov chaw xwb no. Mas luag has lus ntsuag mas luag has tas, luag muab has, luag has mas luag tas cuaj lub roob cuaj lub hav, lug mus sib xaum. Tab sis mas lus ntsuag mas puab has li no xwb mas xyov puas nrhav tau li ntawd, cuaj lub roob cuaj lub hav los sib xaum ntawd. Tiam sis lus ntsuag ces luag has cas yuav li ntawd no los mas. Ces yog tas lub roob twg muaj kev no ces mus dlov lub roob ntawd xwb hab no. Mas dlov moog, tawg qhov twg los kav chawj li, yog tawg tej ntav ntoj los kav chawj li, tsuas yog muaj txuj kev moog no na. Ces dlov lub roob twg los kav chawj, tsuas yog lub roob kws muaj txuj kev tuab neeg moog taug roob no na. Cov laug tham lus ntsuag tham li no. Ces nyob ntawm muaj hnub ces leej txiv tuag lawm no. Tham ncaj li no sub thav li tuab neeg qhov caw no, tas koj has tas xiam no los yog lus Nplog lawm. Ces yog has lus Moob kws xu phaj lossis pho laij no ces yuav tsum tas nws tso nplaj teb tseg lawm no. Tab sis no no ces suav dlawg yeej paub lawm no, tab sis mas has ces has kiag qhov kws tuab neeg has has xwb no, sub tuab neeg paub zoo. Ces nyob ces muaj ib xyoo lauj, ces leej txiv tuag lawm na. Ces los Tuam dlov ntej, Los Lwm dlov qab, Los Xab dlov lawv tom qab no na. Mas leej nqa lub qai os, ces dlov moog lauj. Thaum leej txiv tsis tau tuag, leej txiv twb qha rau puab lawm hab no. Mas nej las tuag ntej los dlov li ntawd, hab coj mus tso li kws lub cov roob ntawd. no. Cov roob ntawd pub tsawg lub roob los mus saib lub roob twg muaj kev no na. Ces dlov lawv txuj kev ho nrog kwj ha xwb tuaj pem roob ces dlov lug maj mam dlov lug no. Dlov lug lub tsis tawg ces maj pheej dlov pheej dlov mus li no na. Ces leej txiv tas, yog thaum mej, leej txiv qha rua Quab tas, mej coj mus, kuv coj mus faus tag mas los cov laus mas los has tas koj puv tsug no no mas, puv tsug no mas yog los tas ib tsug 13 hnub no no. Ces yog thaum kws puab mus muab xis taag na, es puab muab xis taag ces hmo ntawd tsaus ntuj rau na. Leej txiv qha zoo li ntawd rau puab peb kwv tij ntawd. Ces mus lauj, ces nyob leej txiv tag sim neej lauj, ces puab coj leej txiv mus faus tag, ces puv tsug ces puab mus muab xis tag no. Ces hmo ntawd tsaus ntuj xwb, leej txiv yeej qha rau puab tas, mej mus na, los tuav mas tuaj tom hauv ntej, los xa tus no nra, los Tuam, los Lwm, los Xab, peb tug na, los Tuam, yog tas txuj kev lug no na yog tas muab leej txiv los rau puag nrad na, ces txuj kev nyob pem no na, ces los tuav zuv ua ntej nrad. Mas no los Tuam, los Lwm zuv no, los Xab zuv pem no. Mas ib leeg nqa ib rab qws los ywj, ib rab hlau los ywj, ib rab taus los ywj, ib rab txuas los ywj no na. Muaj dab tsi lug ces ntaus no na. Muaj dab tsi lug ces ntaus mas thaum tau no. Ces thaum leej txiv tuag tag ces leej txiv coj mus faus cia ntawd, cia nrad, ntawd puab dlov cov qais mus na. Tus tij dlov ntej, tus kwv dlov lawv qab ces tus kwv ntxawg dlov tom qab no. Dlov moog ces tus tij li tawg kiag qhov ntawd, tus tod dlov moog txug ntawd tawg kiag qhov ntawd thab, ces tus tom qab lug dlov dlov txug ntawd tawg kiag qhov ntawd no na. Ces tsis yog tas tawg kiag ntawd ces koj yuav muab faus ntawm txuj kev os. Leej txiv qha zoo zoo tas, ces tawg ntawd los mej nyiam qhov twg, tsuav sab nrov sab twg los kav chawj li no no mas. Sab tom no los ywj, sab tom no los ywj, tsuav yog tawg qhov ntawd ces mej xob muab coj mus faus kiag txuj kev, rau qhov txuj kev yog luag txuj luag moog. Tsuav mus rau qaum kev los tau, qab kev los tau, qhov twg los mej nyiam qhov twg los faus qhov ntawd no na. Ces muab coj mus ces puab twb xub mus dlov qais ua ntej lawm no. Tsuav tas koj dlov qais no mas luag cov kwv tug tuab neeg ntawd mas nyab nyab luag coj los tog koj ne. Ces puab twb xub mus dlov qais tag, ces twb tawg rau qhov ntawd tag ntawd puab twb cig zoo zoo cia lawm. Qhov ntawd tawg ntawd tas yeej cov qais yeej dlaj nruv nyob ntawd cia na. Ces txug hnub kws puab coj moog ces puab moog ces mus txug ntawd ces txawm tas dleb hav zeg los kav chawj los nrhav nyiaj puab ho pab koj kwv mus. Puab mus, thaum puab kwv kiag mus txug ces puab tas nyiam qhov twg los mus khawb xwb, tsuav khawb dlhau peg tej kom puab xob pum xwb no. Xob nyob ntawm ze txuj kev puab xob pum xwb no mas. Yog koj xav ntawd koj khawb ze ntawd ib ob dlaag ntawd rau peg xwb los kav chawj, tab sis mas koj khawb kom dleb, yog koj tsis xav kom puab pum na, koj khawb dleb zog me ntsis tsuav ncaj ntu ntawd xwb no. Ces puab dlov tag tso ntawd tag lauj ces puab txug thaum puab muab ua kev cai tag, ua li thaum ub tej laj mas los tsuas ua peb hnub xwb, peb hnub peb hmo xwb na. Yog tas tej kws muaj tub coob coob ces rau xya leej los luag ua xya hnub hab os. Tiam sis qhov no mas puab muaj peb tug kwv tij xwb ne, ces tej ua peb hnub xwb. Thaum ub cov laug mas puab muaj li no, yog has tas puab muaj rau xya tug kwv tij los puab, koj tham hnub kuv tham hnub ces rau xya leej rau xya hnub lawm os. Has li no lug nruag ces has li no ces mej paub. Ces puab peb kwv tij xwb ces tham peb hnub ces hnub peb ces tsaus ntuj ces puab kwv mus, puab kwv cia mus txug ntawm qhov kws puab dlov qai ntawd na. Puab cia mus log cia rau ntawd. Puab tsis log kiag txuj kev ntawd kws ho puab yeej moog rau, coj mus tsuav ncaj ncaj ntawd, tom tej pem tej los kav chawj tsuav ncaj ntawd xwb. Ces leej txiv yeej qha puab zoo zoo hab na. Ces ib tsug 13 hnub ntawd na, puab mus xwb tag lug na, ces hmo hov tsaus ntuj ces puab mus zuv no. Hmo tsaus ntuj ces puab peb kwv tij moog ces kuv nom los tuav zuv tom ntej, los lwv zuv tom no los xab zuv tom qab kawg nkaus no. Me nyuam nqa rab qws los kav chawj, me nyuam nqa rab txuas los kav chawj, tsuav ib tog ntoo los kav chawj, lug dab tsi yog mej ntaus ces mej tau, yog mej tsis ntaus ces dlhau lawm ces tsis tau li no na. Zaj no kuj zoo kawg, zaj hluas nraug no ntev lawm. Thaum luag tej laug tham hluas nraug no mas luag tham mas luag tsis yog tas yuav tham thaum tuab neeg coob coob na. No kuv tsuas has xab phoj kuv xwb. Kuv mas thaum kuv yau los kuv txiv tuag, thaum kuv yau mas kuv nam yeej tas, muaj tuab neeg xiam mus kooj nrug puab zuv, me xeej kawg os. Ces yus mus zuv ces yus yeej mus nrug puab pw ib hmos li os. Tsis has tas koj lwm ntsis koj mus tsev, luag cov laug tham hluas nraug mas puab tos thaum tuab neeg tub mus tsev tag lawm tshuav plaub tsib tug los haus yeeb es puab pw ntawd puab mam tham xwb na. Ces yus mus nyob ze ntawm puab tej kuj tau ntshai tub tuag hab ne, ces luag tham yus ho kawm tau hab os, hab yus ho hnov hab os. Kuv cov hluas nraug kuv tham no na, cov laug tham mas puab tham muaj tseeb xwb os. Thaj puab tham thaum tsis muaj tuab neeg lawm xwb na. Es kuv koj luag tej kws coob coob ntawd mas puab tsis tham, tuab neeg coob coob puab tsis tham, puab tham thaum tuab neeg tsawg tsawg lawm xwb na. Mas has li no, qhov no mas kuv lam has phi xej xwb. Ces puab qha leej txiv, thaum leej txiv tsis tau tuag leej txiv twb qha li ntawd tub si rau puab na, yog mej tsis ntaus dlhau ces tag li os. Ces ua li no na, thaum kws puab leej txiv puv tsuag ntawd puab, hnub ntawd na, puab mus xis leej txiv tag, puab muab has tias cov kws txhim ntxa ntawd puab txhim ntxa tag li no no mas, ces ib leeg nqa ib rab qws txhais tas mej yuav nyiam nqa qws los kav chawj, mej nqa txuas los kav chawj, nqa hlau los kav chawj no. Ces moog yog mej muaj dab tsi lug yog mej ntaus mej ho tau no na, qha li no xwb tsis tau qha tias dab tsi no na. Yog mej tsis ntshai lug mej ntaus ces mej tau, yog mej tsis ntaus dlhau lawm tag li. Mas qhov no kuv tsis tau muab qha kiag rau mej, kuv has moog ib ntsis mej yuav paub. Yog muab qha rau mej ces zoo kuv twb muab tham ua ntej lawm. Ces mas no ces ua no na. Mas ib chim kws qhov no dhau tag mas kuv mam li tham li kws tam sim no peb cov Hmoob os. Kuv tham mus os. Ces ua li no na, nws coj mus rau tag, ces puv tsuag, xis tag, txhim ntxav tag no. Cov Hmoob kws txhim ntxa ces txhim ntxa tag, ho cov kws muaj ib co tias puab 6 vaj lig ntxa os. Ces puab ua li ntawd tag lauj, ces hmo ntawd yuav tsaus ntuj no na. Tsis nqa dab tsi, thaum ub mas tsis muaj teeb ne, tsis tawm tsau li, mus nyob zus xwb no. Nyob twj ywm ntawm txuj kev ntawd zus, koj tsis nyob huv txuj kev los koj nyob sab qaum kev tau, nyob sab qab kev tau. Muaj dab tsi lug, yog koj tsis ntshai koj ntaus koj tau, ntshai dlhau lawm yuav tsum xwb no. Ces mas no lauj, txug hmo ntawd ces puab mus zuv no lauj. Los tuav zuv tos ub, los lwm zuv no ces los sab tom qab kawg nkaus no, mas tom no mas yog tom kuv ze leej txiv lub ntxa no. Ces los tuav mas nws laug zog ces nws tuaj tom hauv ntej no no. Ces los lwm tuaj nruab nrab ces los sab tuaj tom kawg nkaus no. Tsis yog zuv tom ncauj kev kwv lug tsev os. Puab ntshai los yeej zuv, yeej los mus zuv tom kuv ze lub ntxa, tsis yog tas mus zuv kiag qhov nyuag ntawm tog tsev lawm. Kuv xav tias lub roob laug li no na, ces leej txiv faus no no ces zuv peg no ntag no ho. Ib tug zuv no ib tug zuv no no ho. Ces yeej tsum tog tej thaum kuv qab hli hab no no as. Tog tej hmo kuv qab hli luag tej laug has tas, lug nruag mas luag tas, zov ntev ntev kuv tsis ncu, luag has tas nyuj laug 15 los yog ua cas na, tab sis kuv tsis ncu qab. Luag nyuj laug 15, thaum kuv lub 15 lub hli no xa 15 kws nrab nrab puas pub kev na. Kuv ntev ntev kuv tsis ncu, tab sis kuv tsis ncu lug lug no, tab sis mas lam tham li no ces mej paub lawm. Ces hmo kws 15 kws qab qab hli ntawd koj xav tias yog nyob tod koj yeej pum, yog koj yeej pum nyob tod, tus tom no yeej pum tus ntawd nyob ntawd, tus tod los yeej pum tus tom no nyob no no. Thaum hnub lub hli tsis tau poob mas yeej tseem pum no no. Ces zuv lauj, nws ob tsis lug ua ntej. Kuv tsis has, kuv tsis paub li. Ob tsis lug ua ntej, txaus ntshai tag. Tsuv poj, yuav plig poj, yuav mab poj, yuav poj ntxoog poj no. Kuv tsis has, kuv tsis paub li na. Ces no ua saib ces lug tuaj tub dlub nciab xwb no na. Tuaj tub dlub nciab xwb ho tsis muaj tes tsis muaj taw, tus kheej los tau zoo nkaus li tom cav tawg xwb no na. Lug ces lug txug ntawm tus ntawd saib saib xwb tsis kav ntaus, lug txug ntawm tus ntawd saib saib tsis kav ntaus, lug txug tom no saib saib tsis kav ntaus dhau lawm no. Ib chim kuv mam los tham qhov kws dhau lawm dab tsi. Kuj zoo kawg na, kuj zoo kawg os. Ces tus hauj lwm dhau lawm puab tsis ntaus li, puab tsis ntaus li. Lug tus dab tsi? Lug tus no dlab nrug lug no na. Tus no dlab nrug tsis muaj tes tsis muaj taw, tub tub no dlab nrug lug xwb no na. Es tus saib saib tsis kav ntaus, tus tod saib saib tsis kav ntaus, tus saib saib tsis kav ntaus, dhau tag lawm. Kuv tsis tau txhais mas mej tsis paub li dab tsi. Ces rov qab zuj zus, ces kuj tsis lug ntau yam hab, ib tug, peb tug, plaub tug, tej zam lug, tej lug li peb tug plaub tug xwb, tab sis kuv tsis tau muab qha mej tias mej tsis paub. Ces tus hauj lwm dhau, tus Tus dlaaj nruv lug dlhau lawm. Npam nuav ne, lug tug lab ploog, lug tug lab ploog ces tsis muaj tes tsis muaj taw tuaj tuaj luj li luj, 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 yog luag tej laug tas, tuaj plhawm, tuaj plhawm no xwb no los mas tsis muaj tes muaj taw ne. Zoo nkaus los tom cav tau txawj dlha ne, tuaj plhawm tod, plhawm tod lug lawm, lug tus tij tsis nqa tau, tus kwv tsis nqa tau, tus kwv ntxawg los tsis kav ntaus lawm dlhau lawm. Kuv tsis qha mas tsis paub tias dab tsi. Ces npam no na, lug, lug tus dab tsi, lug tus dab tsi, txaus ntshai os. Ces npam no ces lug peb tug ntawd dlhau tag lawm na, ces tus thib plaub lug na, lug ces tua tus dlab pob ci ha lug li ha no na. Dlha ib plawg ib plawg tsis muaj tes tsis muaj taw li. Ib plawg lug mus luj li luj, tsis kav ntaus li ntag. Tus tij los tsis kav ntaus, tus kwv ntxawg los, kwv dab tsis kav ntaus, tus kwv ntxawg los tsis kav ntaus, dlhau tag lawm no na. Dlhau tag ua dab tsi ntxiv? Mas no kuv muab txhais cov kws ho rau me no, muab txhais cov kws dlha dlha los ntawd cov me no. Zoo kawg nkaus no, tsis yog tas lub nroog no yuav tsis muaj qab hau, muaj qab hau kawg os. No kuv muab tham rau teb chaws no, mej txawm kav kawm tham rau tej lub lam noog, muab peb tas mus tau. Puag thaum ntawd, tuab neeg sab sab li, tuab neeg sab sab li. Ces leej txiv xav kom puab tau, tiam sis yug tsis ntaus tsis tau li na. Mas no kuv muab txhais cov ntawd rau mej es noog ua pa vav tseg, noog pa vav tseg hab kawm ua keeb kwm tseg hab. No mas ua li kuv has na, thaum cov laug tham cov lug nruag kuv tseem ceeb no na, zoo li cov kuv tham tag lug na, puab tsis lam tham tau tuab neeg coob coob na, puab tham thaum ib tag hmo tuab neeg cov kws nyob tsis taug mus tsev tag, tshuav cov laug kws puab zuv mog no mas tshuav cov laug kws puab haus yeeb puab tsis tsaug zug xwb os. Yog tias koj mus nrug puab nyob txug kaj ntug no ces puab tham tham koj ho paub, muab piv zoo nkaus li kws thaum ub mas nim no mas kuv tsis has lawm, nim no mas muaj fais fab nra qhov paug ces puab tsis ntshai tub tuag. Thaum ub seb cov kws foom kom hab cov kws zuv tuag ntawd puab zuv tawm tag lawm, puab tsis zuv dlawg dlig. Mas no ces kuv txhais cov kws lug ntawd na seb yog dlaab tsi, cov muaj ntsej zaub noog kawg no, tus dlub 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 nciab es lug tsis muaj tes tsis muaj taw dlaab tsi los cov laug has tas tus ntawd yog hlau no na. Tus ntawd yog hlau. Es tus lab lab nws dlaab tsi, tus ntawd yog tooj. Es tus dlaj dlaj dlaab tsi, dlaj yog kub. Tus dlaj dlaj dlaab tsi, nyiaj. Cov laug no mas qhov no txhais cov lug rau mej noog tag lawm ces kuv yuav muab piv me ntsis li kws tam sim no. Tam sim no peb Hmoob ne, koj mus kov qhov nyuag qhov kub koj tuag lawm. Hmoob kov tsis tau na. Mus khawb kub tsis av, Hmoob faus kom tuag na. Vim thaum koj twb tsis ntaus li. Ces cov dlhau tag cov tias puab twb tsis nyiam kuv na. Ces yog luag lwm cov muab tau es puab twb muab ua tus tus nyiaj los tus kub ntawd tuag lawm no ces koj ho kov tau xwb. Ho tau tseem nyob nyoog kov tsis tau lawm, kov ces tuag lawm. Kom mej paub li no, tseem ceeb kawg os. Tam sim no na muaj qhov nyiaj qhov kub Hmoob yeej mus muab tsis tau li os. Mej mus ces ib plag mej tsuj ntshav ntswg mej tuag li xwb. Kom mej paub li no, thaum ub puab koob yawm txwv muab lug mej tub tsis ntaus li. Peb cov puj cov yawm puag thaum ub puab tsis kam ntaus na, ces tam sim no peb kov tsis tau na. Kom mej paub li no na. Luag xub xub muab rau Hmoob na, tiam sis Hmoob twb tsis ntaus li ne. Yog yus lam ntaus tias nim no pum qhov nyiaj qhov kub tias yus mus khawb tau, puab tsis tum yus. Hais li no rau mej paub, tseem ceeb heev na. Cov hluas nraug kws cov laug tham zoo no na, ua li puas tau kuv hais taag lawm os. Luag tsis tham thaum kuv tuaj neeg coob coob es suav dlawg paub na. Mej hais ncua tias cov laug thaum kws puab foom kom na, puab foom nqe kuv zoo zoo puab tag suav dlawg tsaug zug tag puab mam has kuas koj txhob hnov li ho. Qhov no number ib. Ncu ntsoov li no, tam sim no mej cov Hmoob kws mus khawb khawb kub, av mob fov mej tuag taag ne. Ho cov kws pum qhov nyiaj mus kov luag tej laug, cov kws tam sim no puab tham twb tsis yog cov laug ne, puab tham thaum kws suav dlawg tub coob coob no lawm na, thaum ub mas tuab neeg tseem tsawg na. Nim no mej mus, luag tej tham luag nrog tias puab pum qhov nyiaj qhov kub mus kov ces mus nyiag ces tsuj ntshav ntswg tuag ua li ntawd li vim li cas? Puag thaum pib puab koob yawm koob puab muab lug rau yug, yug muab hais tias puab pab xyoo lug lawm thaum pib ntawd puab muab rau yug, yug twb tsis ntaus twb tsis yuav lawm. Tam sim no koj mus kov tsis tau, koj kov tau koj tuag, koj kov ntau koj tuag na. Yog has tas zoo li cov puab khawb kub na, koj khawb tau me ntsis koj tas kav liam, yuav no xwb no tej zaum puab kuj tsis tuag thiab rau qhov tas twb yog yus nam yus txiv muab lug rau yus tab sis mas yus tsis ntaus yus tsis tau ces qhov khoom ntawd tu sab no. Ces qhov khoom ntawd tas ua, thaum kuv twb lug koj twb tsis ntaus, tam sim no koj tuaj kov kuv ua si, plog tuag mus xwb no mog. Zaj lug nruag no zoo kawg na. Zoo tag tag os. Kom peb cov Hmoob na tham li no rau kom suav dlawg paub thiab. Thaum ub puab koob yawm koob puab muab lug, peb cov laug cov txheej thaum ntej ub puab twb tsis ntaus na. Es tam sim no na, peb tsis muaj xiv mus kov, yog puab muab ua tau lawm, es puab muab tus kub ntawd ua txuj sa tu tuag lawm no ces peb mam kov tau. Hais li no xwb ces mej paub mas. Yog tas thaum tseem nyoog na, peb kov tsis tau, peb kov tsis tau os. Peb mus kov ces tsub ntshav ntswg, tuag dlaj ntseg ces tuag li xwb. Li ntawd, kom paub li no txhob kov thiab. Cia luag lwm cov tuab neeg kov, rau yus li mas nam yuav txiv muab rau yus, yus twb tsis kov ne, yus tsis kav kov ne, ces luag thiaj paub tias mej me ntshai dlhau lawm, me ntshai dlhau mej kov tsis tau. Ces cov laug tham li no kuv tsuas los muab tham li no kom suav dlawg paub. Kuv ncu me ntsis has tas cov kws av txhub li ntawd, thaum kuv niag muam hab kuv niag yij puab khawb lub qhov kub nyob rua ntawm npau kiaub ntawd na, zaj ntawd na, ces ob tug no mas ob tug lav kis, ces hnub ntawd ces ob tug mus khawb mas, ib hnub mas koj khawb mas koj yug tau li kws ib choj ob choj nyiaj hab no, yog koj muab zoo koj khaws kws tau qhov kws muaj li kws ib txag ob txag tej na, ces koj cia li coj mus muag rau puab tias koj tau ib choj ob choj nyiaj hab no. Tiam sis cov ntawd thaum yus yus twb tsis tau na ces yug tsis tau na. Ces puab mus khawb ces thaum kws txij li kws tuab neeg no ces tsis tau ntshai pes tsawg, cov pob hov los, cov txij li ntawd los yog pob koj yeej tuag li os. Tus txij koj puab khawb tau koj tias koj yeej tuag lawm. Ces ob tug hnub ntawd ob tug tsis moog no, kuv niag yawm yij kuv niag muam has tuaj, ob tug tsis moog ces hnub ntawd puab moog ces phauj kiag lawm ces cov hauv tuag taag li hab no. Ces nws thwb li puas taag kuv has ntawd. Thaum puab muab zoo lug rau yus, yus tsis tau, tsis tau li na. Yog tas yus ntaus tias yus tau no mas yus tsis ntaus ces dlhau taag li os. Ces tso rau luag lwm tsav tuab neeg muab ua ntej thaum cov kub tseem nyoog nyoog na, es yug mam li yuav. Ces zaj nuav kuj has tsis ntev, has pab tau li no xwb. Ces kuv lam muab tham me ntsis li no. Tsuas suav dlawg noog thoob qab ntuj os. Yog mej pum qhov nyiaj qhov kub los qhov zoo ua tau mej kaab tas yuav tsis deev ntsawm mej mam ua, yog tas mej kaab tas deev ntsawm kav liam txhob kov. Yus txuj sa ne tseem ceeb tshaj na, es koj mus kov koj tuag taag li hab os. Koj muab los muab kom tau txaus yus siv xwb. Kav chawj rau cia nws nyob nws huv, txhob mus muab ua kom taag li ces pog ces yus tuag, yog kws khawb tau los yus tsis tau noj. Ces kuv tham li no xwb. Nyob zoo mej suav dlawg na. Kuv yog Tswv Vaj Yaj. Kuv tsis paub hab os, tab sis mas cov laug tham tham kuv kawm cia xwb na. Yog tas tshuav tej zaj zoo no los kuv tseem muab tham, tab sis lus nruag no mas nyob nyob yus luag tham ntev ntev li lawm, mas yus xav xav tias zoo thaum puab tham ib zaj no no na, yus ho ncu tuaj. Ces tham li no xwb. Nyob zoo mej suav dlawg, cov nom cov tswv cov kwv cov tij, cov txheeb cov ze, lam noog laug sij hawm, tiam sis yog ib qho keeb kwm zoo hab. Yog tas xoo has tas kov tau mas kov, kov tsis tau txhob kov. Cov ntawd thaum yus puj yus yawm muab lug rau yus twb tsis ntaus dlhau lawm. Yuav li no xwb, npai mej suav dlawg.